Gennaro Marseillese hè cusì. Travaglia in una cumpagnia ultrasuvvenziunata, infine, sottu à perfusione. Face un mese à bordu, trè mesi nant'à a terra. Hè entratu in un sindicatu diventatu specialistu di e greve, à tal puntu chì vo avete l'impressione ch'ella hè sempre listessa greva, chì ùn finisce più. È ùn sapete mancu più perchè. Eh, mais pourquoi vous faites grève ? T'occupe, hein ! Ancu chì, à a fine, face greva per esse pagatu per i ghjorni induve ellu facia greva. A so cumpagnia hè a CTC chì li lampa i soldi. Ma a Corsica, in cambiu, hà pocu affari. Quand'ellu face greve, sente. C'est toujours la Corse qu'on prend en otage. À l'infurmazione si sente. Grève à la SNCF. Ma ellu si ne impippa. Quand'ellu ùn và, face. En grève. Quand'ellu và. En grève. Quand'ellu s'annoia, face. En grève. È cusì u marinaru marseillese, sempre in greva, a so cumpagnia à paghjolu, a Corsica hè pigliata in ostagiu è ellu face greva. À la tienne.